Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Tangihon mau,
hamu aliaka pulo, jala patinggil mapinggol mu aliaka bangso ni dau, Jahoba do majoau uju di bortiad dope. Sian butuhan ni dainang nunga ditaringoti goarhu. Jala dibahen pamangaku songon pudang na tajom. Jala dibahen au songon subia na niugam. Ditabuni hoddoau di bagasan siorna ninna do madokau. Naposokku doho ale Israel marhite siak kodo au marmulia. Alayang guau ninna rohaku do. Dang marguna na ngaluta na yau. Magopo sabing do gogoku hupasada. Hape Jahoba patikos-tikos uhum tuau. Jala upakku di lambung ni debataku. Songonod do hata ni Jahoba. Ditiki parasia nau mangalusi ho. Jala diari haguguta nau mangurupi ho. Maddo tuakana tarate, ruar mahamu, tuakana di haholomon. Marsonang-sonang nasida di parmahan dia kadalan. Jala jupang nasida hanguluan di saluhut akarobean. Dang male manang mauas nasida, dang mangunai namohop manang lasniari tu nasida. Ai parasiroha do manugihon nasida. Tugu-tugu nasida tulapung aikmu. Martang yang mahita. Tuho doali Jahoba hami marhaposan. Unang tung paurak kami saliling-lilingna. Say palua mahami marhiti-hiti hati gorammu. Asiro ham dihami ale Jahoba. Say pailing mapinggolmu tuau. Hapugani palua honau. Say homa gabi doluk batu partano batuan diau. Gabi hutana goting laho panguluho nau. Amen. Tapuji Tuhata marede atasian bukede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu orsan dosa diportibion pangolu amin. Yesus namamu orsan dosa diportibion say pasonang amin. Jesus namamu orsan dosa diportibion say pasonang amin. Amen, amen, amen. Barita panonon ni Tuhan Yesus. Asa disuruh si Hannas maibana naung tinali tu situa ni malim Kayapas. Di sido marpungwa kasih boto surat dohot situa ni natorop. Alai semangi huddo si Petrus madau-dau sahak ro di alaman ni situa ni malimi. Laos bongot maibana tu bagasan lau huddul tu sirap dohot akan aposo marnida ujungna. Aka situa ni malim ro di sadok rapot gudang mangalului panidangion gap-gap dopak Yesus natuk mabay ni bana marutak kosa. Alai nang pehehe torop aka sitidangi gap-gap dangadong jupaksa salana. Alai parpudi Roma dua halak nin nama. Didok halakon tarbay naudo mangalohai bagas joro di bagasan tuluari. Dungi hehe masih tuani malimi madok tu ibana. Dangalusan munahi natidakos nasida dopako. Alai sehohom do Yesus.
Ta puji Tuhan tamarede tasyan bukede nomor 83. 214.
Tapuji Tuhata marede ita sian bukede nomor 87 ayat 3 do ayat 4. Dang jadi podomuan ni tu arta ni joro, ai tuhor ni mudar doi, jadi mardos ni roha manasida manuhor hansa tu ladang ni pade hudon, bahen perbadaan ni halak dagang, alani i ubahen margoari ladang mudar ro di sadarion. Tapuji Tuhata marede ita sian bukede nomor 192 ayat 1 dot ayat 2. No.
topotima dusata tuadupan ni dibata martang yang mahita. Ale Tuhan dibata saliling hupa pisod dosaku reung do holi-holiku. Alai saya didudu ni tanganmu doa wariat dohok borongin. Jadi hupa botohom matuho dosaku, jaladang huhupi salaku. Martua mama nangis naung nisi sandu sana. Martua majolma ya sodi jujur jauh batu ibana hajahatonna. Tapuji Tuhan tamaredian bukede nomor 84 ayat 3. Baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Alani pangolesiota do bain tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malu mitalilala. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite kur punguan paropuan.
Tapuji Tuhata marede mahitasan bukede nomor 84 ayat 1 ayat 2. Popon ni tu hatai. Ayaw tung targor kamaturo hata, dok ni panaonon ni Tuhan Yesus, holan lau paluahon manusia sian akadusana, dalam tugadana manian dame, dohot holong dihita. Au tung uhir turo hata hapor suhon ni tu hata Yesus, lahu manobus sita sia dosa, pola maruta kosa ibana, dada alani salana, dada alani pabahenanna na humurang, ubain na tergantung ibana di hausilangi. Alai holan alani asin ni rohana do tuhita manisia, asa malua hita sian hamateani. Molo ingot rohata disi, jala taauhon pakokopon nai, nungalam tabanian holong ni rohata tu debata, doho tu dongata jolm. Hape idama, lamar tiburak doa kahagaoron dohot perbedaan, lam tungalina do holong ni roh, lam tu sobuna do parporangan, lam marhuaso di jolmai akasogo ni roha, lam daudo jolmai sia debata, torop jolmai mangasahon pikiranna dohot guguna, laos dileai debata. Idama lam torop akaparpoda haliluon,
manusai dongan na, mangototoi dongan na, lahumanait pangomoan siad dongan na, trop halak akana aturaparon, mangangguk bobar mangadukon sidangolan na, di patedek tangan na mangido pangurupion, alay di laosod do na sida. Lam torop do parsaripeon na naing marupak ala ni panait ni portibion. Yanak konnape, danak, remaja, doli-doli nang namarbaju, murah ditaku pakasibulisi. Ay nunga lam manipis parsaurani. Tung biar doroha marnida salhut namasay. Lam mangibubu dodosay mga rajay rohani jolmay. Lam tabba dolate dohot sugu ni roha marado podongan na jolma. Ala ni pangomoan na geduhi. Di sehehod dodongan na. Nunga moru bilangan ni naradi patutoru dirina. Gabi madabu tu hagi jangon ni roha. Tangadong be haidan jolma naradi. Lau makokop dongan na jolma. Alai sudinung nga masih hosoman. Sahatu marsibunuan. So binoto terdongon asa malua sian parmarani. Ay nung alam jonok jala tahop laho mamodut si bodutonna. Nung alam lupa jolmai di pakokopon ni Tuhan Yesus tu dirina. Hape sahat tu namate radido Tuhan Yesus ima naon haleaon. Hapursuhon dohot si taonon na hachiti. Holan lau paluahon hita. Alay tahe. Di halat na porsea di Tuhan na. Adong dope haluaoni. Nunga di hokop Tuhan Yesus portibion uju di taon hapursuhoni. Ala ni holong ni rohana. Honauhum ibana. Alay di taon do. Ditogu tu jolo ni malim na sangapi, ditijuri, dipastap, direhei, ditaudo. Ditogu tu jolo ni silatus, diuhumi portibion ibana, dilicingi ibana, alay ditaudo, ditaun ibana do sudi. Ditogu tu jolo ni si Herodes, raja ni Galilea, dileai alay totong do di taon do sudi na hachiti ala ni holong ni rohana di portibion atong auhon mapanonon nay tapatuka madirita tujulona sumobba ibana tajalo may ibana gabi haluaw dihita nuaing dohot sugut alani parade madirim rak marsitaonon dohot Tuhani marsitaonon ala namangulahon na denggan marsitaonon makajongjok kon guarnay marsitaonon ala marsihohot makaporsyay ibana atong unang maswadahon pakokopnay unang mahomabiyar makajongjok kon ibana pabuat Tuhan Yesus si paluay bagas mauhir hot turoham holong ni rohanay naso hasuhatan hita do pabahenan na tu salhut pangisi ni portibion. Tapuji Tuhata marhite kur wilayah Roma.
Tapuji Tuhata marede mahitasan bukede nomor 88 ayat 3 dohot ayat 4. Barita panonon ni Tuhan Yesus, nung tabigi jala tauhon holong ni rohani Tuhatai dihita, alay naing dope pahyututotta na tinaon ni Tuhani, adorang so diparsilakko ni bana.
Tapuji Tuhata marede kita sian buka de nomor 86 ayat 1-2. Silang abadiai Dodolong ulong buki Maralon dosai Dot pandeleani Isudesi taunoni Omalong ulong buki Nasana ulai Dan tawa sonang aki Nang rikor pero aki Polaro nang iluki Oman asin iroha Pangurupi o Tuhan Alai lam diguguh nasida mamadok, diguturi bana do bangsoi, ai mangajari do ibana di sadok tanah Judea mamuka sian Galilea saha rot tuson, alai ubegi silatus manukun maibana, manang nahalak Galilea Yesus, jaladung diboto nasida gom-goman ni si Herodes ibana, disuruh maibana tujolo ni si Herodes, ai tongondo ibana di huta Yerusalem mujui marnida Yesus si Herodes lasi tutu marohana ai nungan nia lelingna sai naing idonna tadda sian ibana si patuponna. Alai nina panguhumima ayah hama najahat di bahen tapuji Tuhata mareda maitasian bukede nomor 70 ayat 2-3. Beasa tumma
Barita panon ni Tuhan Yesus. Dungi ditogu silatus ma Yesus. Didokoma lisingana. Jadi didandani maka soldadu masuk sang duri bahen tupal. Dia pehon mai tuluna. Baju dap-dap ma ditalit dia litot tu dagingna. Dungi Roma nasida tujuluna ninna nasida ma. Tabi di hoale raja ni Yahudi. Laos di pastapi maibana. Dungi ruar ma muse silatus. Di dokma tu akka Yahudi. Ida ma hutangi hoddo ibana tujulumuna. Asa di boto hamuna suadong jupa ngau salana. Laos ruar ma Yesus manjungjung suksang duri. Jalamar baju dap-dap. Jadi didok silatus matu nasida. Ida hamu majol mai. Asa dung dida situani malim dohot akan aposo ibana. Dijauhon nasida ma. Dungi didok silatus matu nasida. Buan hamu ma ibana. Persilako kamu ma. Aidang jupa ngahu salana. Gabe dia lusia ke Yahudi ma ibana. Ubegi silatus lam gadda ma biarna. Dungi dulahi musema tu katorna. Didok ma tu Yesus. Siad dia doho. Aledang dia lusi Yesus ibana. Tapuji Tuhata maredi hitasan bukit de nomor 81 ayat 2 dot ayat 3. Tung di
tadi di bata di hita di Bornginon imasian Jesaya bidu 50 dulu mamuka maya ayat sada sarudi ayat pitu tajahama margati soring. Tungi semanuaing porsia di jami tanami jala tangan ni Jehovah tungi sema naung tumadasa diliai jala di pasiding jolma do ibana bahwa nasomal mangai perdangolan dohot sahit ibana pola ditabunihon halak buhina maradupon ibana dibahen liana jadi dang pola hurajumi hami ibana HP alani pangalau siot taibana tartulang binain ni hajatot taibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata jala binain ni bugang na malum itailala di pasipal pe ibana sema naon-naon do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na ditugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradup ponjolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna ima sahatna martua mana tu mangihon hatani di bata jalan upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede hitasian bukede nomor 20 sada ayat sada dohot ayat 2. Oh Yesusku, rugangmu, oh marsomaro aku, sayang puji, nama Martang yang mahita mauliati ma Tuhan di pasaha rohanami di luas sohami di bagasa pornginon boi hami laho payutihut mangingot perdalanan istanomu laho humoko pami jolma pardosa nunga hubigi hami Tuhan jalahu payuti utami songodian ang tinaumu laho humoko pami alani Tuhan sungguh lima roha doho pikiran nami laho makanguluhon balgani holongmu di hami jolma pardosaon mauliati ma Tuhan mulu di bagasa tikion di luas so hami bui hami marsaor jalabui hami Tuhan nang manangihon hatam dinamarningot hami Tuhan di sitaonomi taruli mahami nadenggan nauli siako Tuhan marhite hatam naneng sitangi honon nami jala di ari marsogo Tuhan narak marpungu nang hami marningot
di hama matemi laung manesa dosa nami jolma pardosaon. Pasu-pasu ma Tuhan nang di akka pangaradion ni huriam songoni nang sudi saluhu na ruas ni huriam mulo bui hami Tuhan marpungu di Jumat Agung di ari marsugut Tuhan. Lehon hadameon hadingganon di tonga-tonga ni ulaon di huriam. Asa saluhu na Tuhan mardala dohot dinggan. Pasu-pasu di akka pangaradion ni sudi akka naposom. Nalaho mabaritahon hatam na badiay Tuhan. Songonima nang dibagasab bornginon pasahaton nami dohami diri nami tuho Tuhan. Go di homa parnguluan nami. Totong matuhan na mangido makirim dohami totong di asi dohot dinggan ni basami di tonga-tonga ni akka pardalanan ni ngulu nami. Pos dorohan nami Tuhan di dongani asi dohot holong ni rohami dohami. Di tonga-tonga ni ulaon na hulahami si ganung pari. Di tonga-tonga ni akka rumah tangga. Di tonga-tonga ni akka pangajarion nami tu akka ianakon nami. Totong do Tuhan upasahat kami nang akka dana na pinasahakmu di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu na sida sa luhuk na Tuhan. Manang di dia penasida homa Tuhan na mga lehon akka masa depan na duminggan di bagasan ngulu ni nasida ganuk. Di akka ianakon nami naung berkeluarga. Pasu-pasu na sida di keluarga rumah tangga na sida be. Pasu-pasu di akka ulaon na sida. Songoninang akka ianakon nong tiki na Tuhan berkeluarga alay na sojupang gope Tuhan akka siroka ni todina o napatongoton dinasida Tuhan nauli ukap rohani nasida Tuhan asa pos rohanami Tuhan hodo na mga lehon mga turhon akka nadumenggan songoni Tuhan buanon nami no nang dibagasat tangyang nami akka dongan nami ruas ni huriam akka na dibagasat parsahiton daw ni parsahiton nasida Tuhan urupi nasida di sitaonan nasida pasu-pasu Tuhan nasida di parsahiton na molotung di luaso Tuhan marhayi pason nasida Tuhan uba akan na pinangan nasida di pasu-pasuho asa gabi ma Tuhan dalam mo mga lehon ng hahipason di nasida songoni akaruas ni huriam Tuhan mula dong nakka na marulang tahun ng dibagasan mingguon pasikot ng las ni rohan nasida di ulang tahun nasida Tuhan lehonom bugajang ni umur dohot hahipason Tuhan di bata amanami hupasahat hami ma Tuhan nang parpungan nami di bagasan pornginon go di homa hami ajar-ajari hami Tuhan lam huhalungun to kami panaonommu lam huhaholongi hami ho Tuhan di bagasan ngulu namion di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Tapuji Tuhata marhitekor ama Ebenezer.
Tapuji Tuhata marede mahitasan bukede nomor 412 ayat sada dohot ayat 2. Dinidolong adu silang ni Tuhani sapu dan sakti jurundoi Yesus matemisi asama lumiman surya Sian Tuhan debata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat malam mga kenang. Hata ni debata na nang tari pardihita di pangujungi ni pertangyangan pasyon na tapatupa na tulu Panginoon. Imana tersurat sian Yesaya 53 ayat sada sahatu ayat pitu sonong tejahan akin di epistel manang dihatani debata di acara tainakin dan pola jahok be sada satu ayat pitu ala khusus renungan tuhita upilit sian ayat 4 sahatu ayat 5 Yesaya 53 ayat 4 satu ayat 5 tabuka ma bibelta rakma hita majaha na 2 ayati Yesaya 53 ayat 4 satu 5 tamulai ma tongodo aka sahita diusung ibana jala aka pardangolata di porsan alai yang gorohat tamadok debatado mamicang mamukul do pasipal ibana hape ala ni pangalaw syota ibana tertulang binahen ni hajahatota ibana mabugang ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum itahilala. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia
Tetapi sesungguhnya penyakit kita lah yang ditanggungnya dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Allah. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Saat disido hatani debat. Dung tajahanakin jala tabigi sipa husor-husoron na dia cara na tajahanakin na hujahahami amat bidang disungguli tu hita akadia mahajahatotta akadia mahajahaton ni portibion di tonahod dunakid disi asa unang ibe mangarajay rohata alay lam takas tinggil mahita di bagasad dame dohot holong ni roha manang makahulongi debata makahulongi donga jolma mardame dohot debata mardame dohot donga jolma asa ido situhuni haroro ni Jesus molo peta patupa di tolu borngin naung tadalani pasyon asa tung tahilalado songo dia Jesus songo dia debata lao paluaho kita mangalehon hasonangan dohot hanguluan dihita tung tajahanakin Yesaya 50 ayat 4 dohot 5 disido taida sude proses naung ta ihuton tajahai HP ala nihita do sasaran dohot tujuan ni sude na tinaun nai bohama asa malua hita sian sahita malua hita sian pardangolata malua hita sian pangalau siota malua hita sian hajahatotta ido target ido tujuan jala ido haroro ni Jesus tu tonga-tonga ni portibion molo ido hape harorona ahdo tugas tanuaing ahdo tugas ni hala Kristen ubain na say tapatupa minggu-minggu pasyon sape pola tolu hali di tonga-tonga ni huriat pola di deba huria sape 5 hali di patupa dung minggu palmarum dimulai mayar Senin saat hari Kamis pola 5 hali patupa pertangyangan asa say mulak dohita merenungkan asa say mulak dohita lao mamereng songo dia perdalanan ningoluta jala songo dia debata lao manobu sita sia perdalanan ningolutai dohot hatana asing naing bercermit dohita sasitongna sian penderitaan ni Jesus asa taboto makam latehon taboto bersyukur jala taboto makanguluhon jala taboto lao makaporsyai ala nunga lam torop nuaing jolma dingulu ni haporsyaonna sesongon namanoton film sesongon namanoton akka perdalanan ni portibion sesongon namanoton televisi herala songonido nuaing tahilala jut dingulu parhuriota nunga mace gudang taboto taringo tu ulau ni Jesus nunga tu gudang taboto ahado naniula ni Jesus alay gudang dohita tang makilala na dohot itu dirina na dohot itu nguluna na maranginonay sahat tunguluna tutikki na lengro sa dihetong dahilan proses perjalanan ni Jesus hape dakulan proses perjalanan ni Jesus manaon si taunoni alay memang betul-betul do ay tongodo aka sahita diusung jala pardangolat tadi porsan jala ala ni pangalaw siyota ibana tartulang ala ni hajahatotta ibana mabukang asa ikonang konot taman yan
didirita, disudi na tinaon, disudi na niyadupan, disudi na niyalaman ni Jesus. Wasa pula di doksong ni, siyan na ni Ida ni si Jesaya marhite, siyan na ni surirakon naon, ayadong do mamereng, jala adong do menilay, iya si taonon ni Jesus si, debatado na mamitsang Jesus, debatado na mamukul Jesus, debatado na pasipal Jesus, ido angko pamotoan, jala ido dipikiri di colma, ido benar didok, padahal kita mengira dia kena tulah. Dia dipukul, dia ditindas Allah. Gabe holan na tabereng seolah-olah gabe herasalan ni Jesus, gabe melua lepas ia dirita, melua sian hapor siaota si taonon ni Jesus si. Sian pamikirion na songonido nuaing di jauh di borngin na parpudion tuhita. Na parjulu na nagsijuhonon na. Ia dosa tay hape ditipahon, jala ditimpahon doi tu ibana tu Jesus asa malua hita. Dosa dohot pangalosyota alanido bain namati Jesus alani iko sol-solata rohata, iko sol-solata dosata, iko sol-solata pangalosyota dohot hajawatota tu debata di baga sabornginon nang tumersugut. Hita mamaboto songo dia madalat tamanol soli, songo dia mabenot tamanol soli, dosa hajahatota, hatakangotta dia dupan ni debata, asabu itu tu dohot hita na pinaluana. Unang marisuang pakokopon nai, unang marisuang hamamate nai di ngolutta. Dohot tita tergoar, terdaftar son halak Kristen alai dang hona, dang manginona tu hita haluaun na pinatupan ni debata marisuang di bagasan ngolutta. Unang marisuang haroro ni Jesusi, hita ma lao mabain bohama masing-masing kita bornginon marsugut lamanol soli dosa dohot rohat. Napaduahon nang juhonon na tuhita pabua hasitongani hati gorani nunga gabi milikta ala dung diula Jesusi lau tuhita. Asa unang malua besya kita hasitongan hati goran dohot asini rohani debata ala nunga tamiliki be inuaing di bagasan ngeluta nunga sude be hita pemilik ni akan naung hinokopna akan naung terdiri di bagasan Yesus Kristus naung terdiri di bagasan debata amana dotor di purbadia ala ni sotung gabe malua besya kita. Ido song nanidok na nakid di renungan naung tajaha. Molo naung tajalo, molo naung dohot dohita na hinokop na, totu mangulu mahita di hasitongani di hati gorani, patarida honotta may di nguluta di tonga-tonga ni portibion, maradop debatadok maradop donga jolma. Ido sa tutu na tamiliki kebenaran hasitongan na siya debata naung tamiliki, molo sa tabulahoni, molo sa tapatuduhoni, berarti dang tamiliki. Tamiliki jala taparnap nahom ma hati goran dohta dua uni dohta dameon na binuan ni debata tapatarida hom mai di bagasan ngulutta tutiki nanaingrom. Napatuluhon lam rirukonot tama lam auhonot tama lam haporsiat tama babua napuna ni debatada mape hita. Bahwa kita adalah milik Tuhan. Molo milik ni debatado hita parna puna ni debatado hita hape. Dang buibe hola lomo-lomo ta sabing pangasahonota.
Iko naing lomo ni roha ni debata naing mangula jala terjadi di bagasan ngoluta. Jala naing lomo ni roha ni debata patujolo otta diganup pergerakan aktivitas ta ula otta doho parsaurat. Asa ido ngulu ni naporsea. Gabe di patuduhon parnapunaon ni debata di bagasan nguluna. Dang milik tabe he diri tok kape alai nunga milik ni debata napuna ni debata ikon lomo ni roha ni debata ma patu pota di ngoluta siganu pari di keluargata di tonga-tonga ni masyarakat manang na di dia pehita mangula asa tutu naung tarida hasitonga ni debata mangula di hita jala naung tutu naung ditobus sita siaragam ni hajahaton dang mulak pehita tu hajahaton alai tong malomo ni rohani debata sing hula onotta sihang uluh notta sikanu pari alani salinari taingot ma alani dosata alani pangalau siota do mate ibana hita do na pinaluana jala na paduahon ingot ma nunga gabe milik tabe haluaon hanguluan hasitongan na pinasahat ni debata ikut dapat terida homenong milikta unang malua be sia dirita unang malua be sia nguluta unang malua be sia pabahenata jalan patuluhon ingot ma nunga napuna ni debata ala dituhor hita sian dosa do tamate ani ditobus hita siani di lehor di hita hanguluan na saliling nililing na taula matotong lomo ni rohana di bagasan nguluta amin matang yang mai. Mauliate matuhad di pasat rohana ami dihu. Dung say lamhu payhuti hutami si taonon persilangun hamamatemi ala ni hami dui ala palua husian dosa nami sian hajahaton nami sian pangalawo seun nami do sian hatakangon nami gabiho manaon aturan si taonon nami. Atong lampau patau mahami manada makilala dohot makaporsiai. Asa tutu Tuhan sa ilam haporsiaon nami songo dia pabahenami di ngulu nami. Jalalam urupi mahami makilala pabua nahung dileoko di hami hanguluani dileoko di hami hati goran hasangaponi unang bimaluai sia diri nami alai hitotong mahami mangulu di bagasan ni asa tutu Tuhan unang marisuang pakokopommu unang panisuang panubusiommu di hami. Jala laos takasdo nunga gabi napunam hami. Nunga gabi anak kommu hami. Nunga gabi dohot hami di harajaonmi. Say pahot mahami mangulu. Mangula hobbartulomoni roham. Unang bedililiani portibiao kami. Unang bedililiani akasibulis behami. Alai totong mahot hami mardalan mangula di bagasakko. Lampahot mahami Tuhan dihapor siyaw nami asa olo hami pauba rohanami manolsoli rohanami jalal takas patuduhonon nami ngulu na marujahan lomo ni roham di bornginon nang takari marsugut di sudi panggulmito ni ngulu na pinasahatmu di ham. Atau kupasatami madiri nami Tuhan. Asa totong tordimtor di porbadia mangula di hami. Jalaho manugu-nugu hami. Asa tutuhu wangulu kami pakokobomi. Nang songod dia pehubulus sami las ni roha nang arsak ni roha. Manang ragam ni tantangan na nang sibuluson nami. Pamona kami jala tutong naung mangula mangulu hatam pakokopomi di hami.
di bornginope Tuhan pasaton nami matuho nang saluhut akaulaun nami terlumubi di tonga-tonga ni huriam tuaka di mersugut di perningota di hamamatem lampatak kasami lau maka porsiai hamamatemi di pakokomi di hami lau sudutan nami di bulan nabadia mangauhon hasisani dosa na pinatupam sayuka rohanami parade rohanami asa tutu di borngino takasradi rohanami saihu parsigulut to kami pakokopomi asini rohami di ngulu nami to disudita herang kaya na cara na sipatupon nami homa Tuhan na patuluson na hopar tulomoni roham ramotidongani hami di bornginon dinamula kami siap bagas joromon pataru hami di bagasan hai pason mian matotong hatam di hami jala totong ma sai ho mangula di rohado di todinami di bagasan bornginon di bagasan Kristus Yesus tangihon jala ulo mapangiduan nami amin. Tapuji Tuhan tamarite desian nomor 412 ayat sada 440 ayat sada 1 ayat tolu laos papungu pilihan.
tapasahat mapilian na tapapungon to adupan ni debata matang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na dengan dot naso libasa na maliutus. Upasahat tami masyan na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijala magabiwap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita matangiang ditangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang sabi norbadia magwarno. Sa Roma harajon sa saut malomani roham di banua tongon son na di banua gijang. Leon na tuhami si dero nang uluan siya pari. Sa sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan na mardusa Tuhan. Una kami tugion tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago ay hodo na puna harajaon. Doho tagugoon, rodia sanga posali lege-lege. Amin. Asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus. Do tolong ni rohan ni debatamat. Do parsauran dito di porbadia ma. Maddo ngani hamu saluhut na. Amin. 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 Horas marita salukna. Lai apa? Lai organik. Sampai ambil untuk morwala dia sampai pasir apa? Tulan nauhong. Lai nanti ganito.